In biertje? Ja, bierke. Ja, dankjewol. Moai Jaap, wat krijst fan my? In gleske bier en der stean ek noch fiif fan foarige wike fan dy. No, ja, no jou my dy earst mar. No, dan dogge we dat. Alsjeblieft. Oh, de lêste redding. Haia, haia, haia. Ja, Anna Hoekstra. No, klear. De lêste redding had ik al het eerste uit. Oh. Dit is dan net wat. Oh. Oh. Freddy F. hie ik tocht. Ja, fan it programma Op 'e Proppen. Oh, hawwe we de strjitpriis wûn? Ja, no dat sil ik je fertelle. Asjebleaft, ien euro. Wat moat ik no mei ien euro? No, ien euro, sa'n grutte strjitte is dit ek net, of wol wat? Oh, ja, mar dat ha je fuotten ein wei, krekt as de keatsklup. Dat is sa. Mar, ik kom by de freule wei en dy seit no. Soenen jo dit no wol dwaan wolle? No, natuerlik, foar de freule ha ik alles oer. Yes! Hè hè. Prrr. No, de reek stiet my yn 'e skuon. Ferskriklik. Wat ha ik in euro? Wat sil dit in ferademing wêze? Ah. Ha ha, biertje. Hearlik, buurman.